Hello guai, i dam tek hiam aw? Tuni-in ah hiah video tomno khat en pak ni in ah, minute 4 khawng hi in cin ah, bang thu hiam cih leh, nidangin ah hih Kalaymyo kuam sungah pen Zomite bek ki-om hi napi in ah, tuni-in ah bang hangin ah namdangte in ah mun teng ong luah mang hiam cihna hih lai-ah kigenna hi in ah, ngai pak ni maw. In ah na muh dan, na ngaihsut dan nong sungkhiat nop leh comment ah ngat lecin maw. Ok. Kim pen. Lan Sawm Kim pen ei mi bek bek ahi ve. Inn mun nei maw. Tua, tu laitak a Cherry Panachai maw. Tua bangte pen Kam Nangte ahi. Kam Nang Sunset kici Tonzangte hi in ah. Ka cih nopna bang hiam cih leh, hih Lan Sawm Kim pen Kawl inn pen inn nih inn thum khawng na om. In ah, tua lo pen, bang dia, a si phet, a nau phet, tawng phet, miau phet, a vek a ei mi ahi. In tuate dauhsiauh pen amau hih Lan Sawm pan a pai toto in ah hih lam teng khempeuh pen tawtaih cih khat khawng lo buang. Ei mi vive mah hi to. Ei mite khangnote khantohna tampi a om bangmah in ah, tua hun laitak a mun le gam, inn le lo, neih le lam, mawtaw dongah, Zomite vive hi napi in ah, tu-in ah Kawlte vive ahi ve. Tua bel tu lai biakna zong tawh kisai khol kenteh. Ahi a, i Pasian hau hi, i Pasian lian hi, a ci ngam, a nungta Pasian a bia hi hang, a ci ngamte i hi hang, en ah. Tua ahih manin tu lai khangnote pen i luxuries ci-in ah, i neih, i bangci dia, pawlpi neihsa ahi zong, ei neihsa, i nu i pate hong piak ahi zong cihte pawl tawh noptak a nuntakna hampha mahmah hi napi in, tua kawmkal ah i phawk kiau ding a ka deih khat pen ka nute ka pate khekhap maw. Ka nute ka pate hong piak gam pen a khangtosak ka hih ding. Pawlpi hong piak gam pen a khangtosak ka hih ding. Mun le gam a man suahsuahte ka hih loh nading cihte a kipan maw. Tua pen mun le gam a kong gen ahi hang, Kalaymyo a ci ni, a cihna sungah, tua santak a zong tampi tak kihel ding hi. I hoih leh i biakna zong in min nei, i biakna in zong vang nei, i biakna zong midangte zahtak ding. Tu-in ah, hih tun hih santak ah leipi lei saksiah gen thadah khangsiah Lan Sawm kikal pen ei mi bekbek hi. Tawngpia Tan Hotel mai kim teng khawng, workshop maw, cih bang dan nengdeng khawng bek a bek Kawlte hi in ah, vek sek a, ei mi inn pen li le nga khawng a om le hi bek ding. Siamah Niangpite cihte pawl khawng tam nawn het lo. Koici banga Zomite miu le gong downtown pana a pualam tung thei hiam maw? Why? The reason why maw? Bang hang? Because of. I nu i pate tua bang na hi, i pi i pute tua bang na hi napi in ah, i nute i pate khangah bang hanga damdama na kiam, ei khangah bang hang a khuapuh lam tung, ahih kei leh koici cihte pawl pen, tulai khangnote in ah biakna vai zong ahi khol kei, kha phial ahi zong, Kalaymyo a ci ni tawh khat, hih pen ka lainatna gige khat om ahi ve. Tua pen hong gen nuam ing cih tua kilamdang mahmah hi. Tulai-ate nuam mahmah, nop mahmah uh teh, hampha mahmah napi uh cin, khua na muh kha, na muh kei khak uh a, tua nuam na sak teng uh tua na om khak uh leh hamsia mahmah ding hi uh teh cih khat lo. Piangthan su tadih pi le cih bang na na i sap uh hang maw. Tawng khat tadih, bang hi awareness khat a om ding khat thupi sa peuhmah ing cih tua khat hong gen nuam ing. Lan Sawm. Nang na bangci ngaihsut a maw? Na ngaihsut dan na sungkhiat nop leh comment ah ngat o maw?